Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai ’ndi keu zie 22 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Gaza Strip ge Israel sipaime ne Palestinian Hamas sipaime je kanggibe gene Gaza Strip ge tattibe ’nchat kak 24 lungge Palestinianme mina hang 64me je Israel sipaime ne deichat ni lei ze kacheu de lei. Palestinian Hamas sipaime benai Israel sipaime kakge kakleube patchube gene chu, chuna riak kechangbe ge Gaza Strip gene Palestinianme chai chang dibe ze 39,983me chang de lei ze Gaza Health Ministry ne ’nzenai ’ntak mai ge sa lei, zai chirunne mak ze kahezamme ramme ze du 89,727me la lei ze kacheu lei. Zai Israel Defense Forces, IDFme ne sa ze, IDFme ne penui gu hereine limbung fighter jet tei lu ze Yemen ge Houthi hênamkia sipaime peireige ’nchat ze strike tew ze ’nggibe za hapsuang kakge Israelme je penui ne lo hairia gum ze ’nggi beibe peireige kak kau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge ’nda kechingbe ting ge ’mpuinung mina hangkatbe zi Zadingi 1978, tingkum 1978 kum ge ’nreine heradi ze tingkang ze deichat lube pui pe tingkum 72 gene tattibe ’ndi keu zie 19 mai ge pakringbe cancer rarit gene sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Zadingi runne ra hangge Indiaram ge ’nnum mai lei ze kacheu de lei, ’nreine heradi ze tingkang ze deichat lube ze. Zaine marasamsame ne rang ze Zadingi ne tingkum 1978 kum ge heradi ze ’nreine tingkang ze deichatbe ze hênam ching ria ra hangge tat gene lei ze kacheu de lei, Central Mizoram, Lunglei District ge. Zai chipau ting ge pa ’mpung du kampung kau lei ze kacheu de lei. Zai ’mpuimi ruage heradi ze tingkang ze deichat lube ze Indiaram ge perunne ra hangge ’nnum mai de lei, zai hepuime peranchime mina hangkat de lei. Zai chuna ting ge hechaiki ge ’ngkî herame ne hegineu zua bei ze anui lutewbe ram leine ze mipum hangge sia rabe, mi du tew ’nsia rabe zai mi hangge sia kesang rabe hegineu ramme de lei. Chipau hegineu ramme ge ze hegineu yi ra hanggene injection du kai, reheu sialangbe chemical ramme du kai ze teitatew de lei. Chipau ziegene anui changbui tâne mipum sak yi ze bam ra, mi ranchi ze zai mi hangge yi ze bam ra hangge anui ’ngkî herame gu hechaiki ge hegineu ge chemical reheu sialangbe kaibe ze lutew ta leine yi gu lei kacheube ze du chi lia gai de lei. Mipum sak yi mi ranchi ze zai mi hangge yi ze bam ra hangge changdui tâne mi ne tewpat lube zai lingpat lube hegineu chaiki ge zuabe ramme organic ze anui lutew ’ngkie leine yi gu lei kacheube ze du saba gai de lei. Zaine sting machidui anui mipum tew hegei ra hangge sakbe ze chuna ting ge kelo zaine bebâm kechâm châm tat ro pie gai dege henapoine penui tingkum ga ze sakbe ngau ka'nsui de lei. Chipau sting bung ge ze raun chichak kai ze la lei, henapoine â sak mak ra zaine ’mpuimi kampungbe kau â sak mak ra lei ze kechîngme runne ra, zaine sakme ze du mai kat ge pingna peirei sak mak ra lei ze raw gai de lei. Chipau ziegene anui pum tew ’nsia rabe, anui hangge sia rabe ’nchui ge anui raulia gaibe ze â anui tei ze ning tinggeu leine yi gu lei kacheube lam gene du aipau lam ge ze ’nting ra hangge rang gai de lei. Zai Bangladesh kedei ge chuna ting ge kakleube kakebuakbe pa bei dege Bangladesh kau mina hang mengeume Assam ge ’nchichi ne gut ra hangge ka lei ze kacheu de lei, pesie pezai makbe gene. Leuse du Assam Police sipaime ne ngaudau dai lu ze penui je kumto dai ni lei ze kacheu lei. Zaine Bangladesh kedei ge government gu job ge reservation quota bam lam gene student leisiname ramme ne penui keringbe penui pum peipat hing mak ze peipat ze protest tew beibe ziegene chuna Bangladesh gu Supreme Court heturambe ki ne job quota ze luto ’ndai ni lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne sa ze Bangladesh kedei ge chuna â government gu job ta bam leine ge ze penui tâtew chiningching merit ne pie ra de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge job quota lam gene student leisiname ram ne protest tew ze kakleube kakebuakbe kedibe pat dege nationwide lui curfew kai de lei. Chirun mak ze sipai Sipaime ne ngaudaube ge kakleube ge ze gimi ne kap rabe shoot on sight gu order du pei gai de lei. Zai chuna Bangladesh kedei ge protest tewme, protester menai police sipaime kakge protest tewbe gene kakleube patbe gene chuna mina 133me chai chang de lei ze kacheu de lei. Sipaime ne gimi ne kap bei ze, beu ze lak bei ze, zaine kecham cham kakleube patbe gene kahezamme zaine hezam tewsangdime ramme du misongga ze la lei ze acheu, zai ziemmena chaibe ze aiso chai ngkie pat leu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Indiame du mina gekieme Bangladesh kedei ge kechî ningching lam hanggene peutatme zaine mâtâtew hi ra hangge tatme zai kecham chambe lam gene tatkanruime ramme ze du chuna Bangladesh kedei ge kakleube patbe ziegene mina gekieme â helat wang dai de lei ze acheu leuse du mina gekieme la rei lei ze kacheu de lei. Chuna leuse du Bangladesh kedei gu heturam kidilangbe Supreme Court ne job quota ge luton dai ndibe ziegene kakleube ze saubi de ra hangge numai zai protest tewbe ze du sau de ra hangge numai de lei. Zaine Uttarakhand State, Rudraprayag District, Kedarnath Yatra tatbe mpuiki ge nzenai ndikeu zie 21 ntak mai ge hemei meibe gene mina hangchumme je mei ne mei chat ni zaine hangdesetme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge penui lui chimangme ne mpeumi napoine tingkum 17 poine je nîm tat ti ze chuna riat chang ze wang gai mak zai pe gu kechaipum ze du ngaudau lu ma rei lei leuse du pe kibaume ne pe peireige nâlangbe ngua kunui gaibe ta ze ndikeu zie 24 mai dezaine bepum ga leuse du tew gu lei ze kacheu lei. Zaine United States of America, State of Indiana ge India Uttar Pradesh kau mpeumi petingkum 29 kau penâu ku chida kau ze lui chimangme ne gimi ne gari mpuiki gene penai kakge kakleube patbe gene kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge leisiname ramme discipline hengeu sie zaine hezai lungbe sie ramme teimi ra hanggene, ntuabibi ra hanggene, pie ze ningting geu ra hangge committee members mina hangdesetme je kelang gai de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne rangba gai de lei. Zaine Manipur Imphal East District Awang Leikai ge petingkum 30 kau former member je gimi ne kapchat ndibe ze Kangleipak Communist Party Military Council Progressiveme ta lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge tingrui ze hedui naibe gene lungkahereum ze pie ze ningting geu ze nga gai ra hangge pe kakge nîm lu ze mpatpat kakdaibe peu Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren ne kecharangkâng crore 2 nga gai lei ze acheu de lei Chief Minister Relief Fund lam gene. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren benai Jharkhand ge bam ram peireige pesuibe sam du pauchang gai de lei. Zaine Assam ge henai kum tingrui ze hedui naibe mei meibe tingcheibe natri wangbe gene 113me chai chang de lei ze acheu lei. Zai chuna riâ chang ze district bebam kecham cham district 10 ge tingrui ze hedui naibe lam gene lungkahereume mina 1,30,000 peirei la rei lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu zie 22 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nim leine ze tuâ de lei.